Jutang kachinghon lapen sem kali kacho katalon. Bar asli chunponji akardom apa jadi itu, ini apa jadi itu kardom. Jadi labang pherangke amei along neli along, jutang asong dun mai ko Sing Dui alang lo. Lapen ke kong kin bang, Sing Rongpi, lapen Secretary in charge organization Sunil Tokbi, lapen nelitum senior central committee member Kameswar Hanse. Pen pu alang nelitum senior member Tangsi. Sila pini nelitum labangso pherangke amei nang nangkok bang. Nangtum chinilo, central member si pasakan ikon. Nang ke biji, ya, yang kan ada te. Nangtum dapat ko kami mirjang kita yang cari. Lapen krisi kiatan. Seta laso mo ke phenai, kita ke pan ko lapen India President. Ke Karbi, ke Karbi Anglong, ke ko, si ladak India President dak kevangji na amen ke. Kenang apa si kachedang ke klang nangkok. Asap ke klang nangkok. Ate India President ke asap India along ke kethenei. Halaso protocol kami mata kami ai itu protocol. Sini cuma batai batai Chief Minister pen chenglok, Chief Secretary pen chenglok, pen dak Karbi Anglong DC, SP pen chenglok, IG, IGP pen chenglok. Itu cuma sa IC hini, tapi suasa yang jangan kena. Soalnya kita kata kami masih ini kita kena kan. Labang kala India a President kevangji adim along. Tate bok serai ke ajat ahong jai ke India President bang ke tik ke. Kan bang ke tik ke. Pulo tangte, ladak abang ke hala, niphai 15 pen 17 ana abang ke, un pulo tangte la, India President abang ke, miso iso na dam na. Public na sign na. Ladak abang ke tu kabila President House lo, Bhavan pen si control lo. Lasi nelitum la, nelitum patang patang. National, state, international, hala ya, dia na dong ha. Alo public, kita dek kolang, kolang, kolang. Nelitum ke-ongdung. Laso keklim chotchot, hala dak, 5 Mile, 5 Mile hala, so, adim alongsi, lapen lo chuti ahong stadium along. Hala si lo chuti ahong. Si hala dak kona adim bato we, mana chuti bang lahenlo, ladak akaprek kaprek pen pine lam pine nangji kok tahai. Seta har ke part of Karbi Cultural Society, part of the Karbi Youth Festival, part of the Golden Jubilee celebration. Itum theklong na. Hornbill Festival, Festival, kadokave Dima hala buku Dima along le klem. Penang an asai angke Dimapur along le klem, along ke kon do. Ante non ko-an lo ilitum Karbi Cultural Society, laso expansion abang ke, ilitum Taralangso along ta dun dor di atum. Laso alam nangsi ilitum katu alam abang nangpangdasi pon. Laso alam ilitum chini ko. Lasi non an ilitum labangso katu kita chini chini abang ke, ilitum TV amei, lapen TV amei, keklem ta nangke songphan. Pini an ilitum theklong abang ke 98% ke kangkek asal si kangkek. Sila 2% ta abang ilitum kangkek. Lahelo non abang ke. Lasi nanglitum kadokave media party atum aphan ingjir lo. Nanglitum, nelitum Karbi Cultural Society atum kemang lo na. Nanglitum lapen ilitum. Inong ke dapat nang tang itum upai lo. Karbi Cultural Society amahang nangkapathek pivek. Akai ro isi pen chenglok alam isi put nang churi lang kokji. Pini Golden Jubilee, pini ketalon long pen India President aphan kechohang long lo. Laso avarsai kelong, laso platform kelong abang ke. Ilitum kadokave si hok nangpo. Kan ke kenai upai. Dah, ini, Theklong ta Prime Minister ke vangsi. Rajiv Gandhi ta vanglo, Indira Gandhi ta vanglo, Narendra Modi ta vanglo. Ta India President pu abang ke India, cuma Bharat adet jo, det, det. 76 aningkan aphisi kevangcheng. Labang ke puji bang. Lalu namun itu ini kepangdakji ke neli ke ini. Lapen laso kilo pulotangte nelitum la-an Sertalin katalon ahut isi theme song kaselam do. Laso theme song pen pachetongsi bang 1000 sose, itum ke bang 2000 seta 1000 sose amde dopo. Itum press media athengno latum ke kan paklang dopo. Itum si lo lahelo. Lapen apar ke itum adang chetongdun ke, laso along governor chetongdun ke, Assam governor, lapen ke Assam Chief Minister dak doji, lapen ke ilitum amei pu dak dodunpo, lapen Karbi Recho dak dodunpo stage along. Lasi la-an helo. Lapen laso pen api 12 pen 15 angbong anke, la rok pen anam ke dak Semson Sing Ingti aisa chengtu bang pijak. Lasi bang ko dak si perform po, Rangsina Sarpo laso stage alam lo. Lapen 16 pen abang si kan Lorchuti along dam. 16 pen 11 ke Lorchuti. Lalu non ke. Lapen aphan itum lalu ningkan 50 palang meji aphan ke ason ason itum chikip lo. Latum theklong ta helo, asong ko si Sertalin, lalu ason auditorium de, lapen ke aphrang atum nangthanlo, itum Rongbong artu pangchong itum, itum Ronghang Rongbong, Chinthong Rongbong, Amri Rong, lapen Dumra Rongbong pen pangdum sisi capital complex lo, Rongbong artu latai itum ta, itum nong ipulong alo. Laso thaksi laso pen itum mo aphi kacheteng ne daji aphan, ni paduarji aphan pusi la commemorative isuman structure itum pangchonglo, lapen itum office athengno, aphan ke isi a-pillar doji, lapen ke tarik 13 alongsi itum ingpu ikpo. Lasi non abangke nangtum ta theklong thelo, lasi kisim chedang abangke ketang asonlo. Chilang thepai ta tanglo, ta kuerlo. Lasi lahai lo. Si nelitum kopi ma keklem pon. O si lam pachini kangtung lang aputhak ta nelitum along non long throk ne adet pen embassy along pen nangtum armo chetoi duni. Ambassador chetoi duni. Labangke Vietnam dopo, Laos dopo, Myanmar dopo, lapen Cambodia dopo, Maldives, Ghana, lapen ke Ethiopia. Lapen nangtum. Lasonsi ilitum laso arong aje ta non ateng lo pulotangte itum Karbi Anglong ta delo, Assam ta delo, itum Bharat adet ta delo, kaprek kaprek lapen nangchethanglo. Lasi lake isi itum aphan nangpangchengpi lang itum pen chenglok, ini laso arong aje isi achievement itum mata. Lasi laso itum ta focus te so. Lapen itum kachopha alun si pulusi jasemet pen abangke 16 abangke Lorchuti along pu labangke Nazareth la international lapen ke thang laso adeng lo. Lapen ke 17 ningkan arni abangke lake Papon Serangdi. Ada hadak si Lorchuti dopo, lapen ke 11 arni abangke labangke Muri Johan. Ada itu. Lapen songbong pen ke abangke rock band so. Lasi ko sila pisi chuni ko lapu helo. Ilitum Karbi jutang pang tenga dun lo, pang tang dun lo pusi. Lasi metpet do-an Karbi. So ano sopin sonon, so jangno chuni helo. Pun tangte methang apining sumpot nangtum bang so mesenji. Thik thang nangji. Sopin son chun ta jala me pusi ta poet sa kai si thang ko mesenji. Lapen laso alam itum kaprek akhei pen chuninglo, nangtum ta vangji pulo tangte amethang apining sumpot pen vanglo itum chuninglo. Laso lo pulo tangte itum laso arong aje bang so siya ko ani tam. Lailo, lasi pachini. Asa, ada siya lang.